Il est député du Loir-et-Cher, ancien numéro 2 des Républicains, vice-président des Reconquêtes. Merci d'accueillir Monsieur Guillaume Pelletier. « 35 jours avant le premier tour. C'est ici et maintenant à Toulon que tout commence et recommence, car voici venu le temps de la dernière chevauchée avant la présidentielle. C'est ici et maintenant que commence la reconquête du temps perdu, des combats perdus, des territoires perdus. C'est ici et maintenant que nous allons accueillir le futur président de la République, Monsieur Éric Zemmour. Ici, à Toulon, je suis d'abord venu vous parler de vous. Vous êtes l'armée des ombres. Vous êtes l'immense cohorte des conquérants. Vous êtes courageux. Vous êtes libres. Vous êtes fiers. Vous êtes le peuple souverain. Vous êtes le sel de la terre. Vous êtes la lumière du monde. Ici, à Toulon, je suis aussi venu vous parler de Philippe de Villiers. Poète parmi les poètes, poète de la France. Et j'entends, cher Philippe, le murmure de Don Rodrigue du Cid de Corneille qui vous va si bien. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Je suis, cher Vincenzo, ici venu parler aussi de Marion Maréchal. Nous avons tous cher Vincenzo, nous avons tous pour Marion les yeux de Chimène. Et j'entends pour elle aussi le murmure de Don Rodrigue. Elle est jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend pas le nombre des années. Et puis, je suis venu, bien sûr, vous parler d'Éric Zemmour. Cet homme d'exception hors du commun, ce Français juif berbère venu d'Algérie qui n'est pas un politicien comme les autres. Éric Zemmour que nous aimons tant parce qu'il ne cède jamais, il ne renonce jamais, il ne recule jamais. Cet homme dont certains disent tant de mal et qui pourtant, nous le savons, fait tant de bien. Cet homme à l'excellence française, cet homme de la Providence venu sauver la France. Oui, avec Éric Zemmour, nous allons retrouver la fierté d'être Français, de chanter la Marseillaise et de brandir nos drapeaux tricolores. Oui, avec Éric Zemmour, nous allons retrouver la fierté d'être des héritiers de Clovis, de Capet, de Jeanne d'Arc, de Richelieu, de Bonaparte et de Gaulle. Oui, avec Éric Zemmour,
nous allons retrouver la fierté d'appartenir à une nation chrétienne, de protéger les statues de la Vierge Marie que certains veulent déboulonner. Et oui, de préférer les cloches de nos églises au son des muezzins. Oui, avec Éric Zemmour, nous allons retrouver la fierté de célébrer nos victoires glorieuses. Celles de Bouvines, celles de Marignan, de Rocroi, de Fontenoy, d'Austerlitz, de Verdun et celles des débarquements de Normandie et de Provence. Oui, elle est là, la France. C'est le pays du verbe et du panache. Nous l'aimons, la France. À chaque fois qu'on l'a crue finie, elle a étonné le monde. Elle s'est relevée. Car mieux qu'un rêve européen, américain ou oriental, la France est une espérance. Et l'espérance, elle ne déçoit jamais. Alors, pour toi aussi, cher Éric, j'entends le murmure de Don Rodrigue. Ne borne pas ta gloire à venger un affront. Porte-la plus avant. Force par ta vaillance, le monarque au pardon et Macron au silence. Et puisque tu l'aimes, la France, Éric, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Vive Éric Zemmour, vive Marion Maréchal, vive la République et surtout, vive la France!